Pemirsa, niat ati nak beli mobil, dak taunyo sudah menjadi korban penipuan oleh wong idak dikenal. Lydia Medika yang balik di Jalan Sukakarya, Kecamatan Sukarame, Palembang, laju datengi Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Nasib apes yang dialami Lydia Medika yang balik di Jalan Sukakarya, Gang Bersama, Kecamatan Sukarame, Palembang, sudah menjadi korban penipuan jual beli mobil online oleh wong yang idak dikenalnyo. Atas kejadian tersebut, korban laju datengi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadiannyo dewek bemulo korban yang nak beli mobil jenis Calya samo wong kenalannyo liwat Facebook atas namo Suwandi. Pas di lokasi kejadian di Jalan Banten 4, Kecamatan Jakabaring, Palembang, korban ngecek kondisi mobil tersebut. Sesudah mengecek mobil, korban disuruh oleh pelaku yang ngaku sebagai kakak terlapor untuk transfer duit pembayaran sebesar 68 juta rupiah. Karena dak naruh curiga, korban langsung transfer duit tersebut ke nomor rekening atas namo Suwandi. Pas korban nak minta surat-surat samo yang punyo mobil, ruponyo yang punyo mobil belum nerimo duit transferan dari korban. Dak taunyo korban sudah keno tipu oleh pelaku kenalannyo liwat Facebook. Sempat ditelepon korban, cuma HP terlapor sudah idak aktif lagi. Mau mobil, jadi jingok lah kan. Seharian kemarin tu lah cek-cek di Facebook, beberapa kok kami jingok. Nah, ini sebelum maghrib tu kami ajak ketemuan, habis maghrib be yuk, katanya kan. Ini wongnyo dak di rumah, aku lagi begawe di Tanjung Enim, katanya kan. Agek, apo, ke rumah be, agek ke Sherlock. Oh, ya sudah, Kak. Habis maghrib tu, Kak, Sherlock lah, kami cek mobil, kata kan. Di Sila Beranti sini lah, yuk. Nah, pan cek lah, sesuai galo kan, BPKB segala macam. Ini gue sama aku be yuk, katanya kan, jangan sama kakak aku, katanya. Oh iya. Kami nego lah, jadi kan. Berapa jadinya? 68. Nah, itu. Mak ini laporan korban sudah diterima oleh pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh Satreskrim Polrestabes Palembang. Suryadi, PAL TV.